Kei tuni upmawh lohpi no teng tawh kimukhawm in ah, kimukhawm thei man in ah i biak Pasian tungah lungdam thu ko masa hang. Amen. Thugen zong kisiam lo i man in ah, gen khial gen val om leh no le i biak Pasian hong na maisak nading thum khol ung. Tua kitangsap ahi muval lai bang zong ko Zogam galkapte adin maw, nong hihsak zawh vua le kisam mahmah hi ung. Tulaitak bang zani diakdiak bang zong Mualkawi ah a mai ah maw, drone tawh khiat citan khiau in ah Pasian thupha tawh bel khat kuamah zong a liam a bai om sam lo. Ahi zongin ah i omna, inn le lo maw, post te bel kilimsiat mahmah in ah, cidan khawngin drone pen hi thei le Zo mipih khempeuh in nong vaihawmsak theih nading in ah pualam pan hong ngen ung maw. Drone muval lai nei leng en zong nuam taka khoih thei ding, zong amau zong ek teh lian zong tai mai thei ding hi maw. Drone pen kisam mahmah ahih manin ah, ne pen palian pen dongin Zo mipih bup khempeuh in nong vaihawmsak nading un ah pualam pan hong ngen ung maw. A beisa hun en kik dih leng, a beisa hun ah bang zong drone mah en zong lel tham, drone zong kilau maw, ciang gel leng kilel tham in ah, drone gina drone hoih zong i neih loh ciangin ah i lung zong, i lungsim zong a niam hun tampi tak om veve hi. Ahi zongin ah gamdang a om, gamsung gampua om i Zo mipihte hong muang mahmah hi ung maw, Zogam galkapte in. Mangpang un la, drone hoih nono, gal drone hoih nonote kisam tuamtuam tampi tak om ahih manin ah tuate ah nong huh zawh nading un ah ko lam panin nong ngen hi ung maw. Tua lo, drone lam, hi lo le thau lam ah zong kisap tampi tak om. Thau lam bang zong, RPG hi ta leh, galvan tuamtuam, galvan set pigolte maw, setla cihte pawl, lethawt a kipanin ah galvan tampi tak kisam ahih manin ah tuate ah zong hong hanciampih un, no lam panin ah, ko lam panin ngetna bek hi maw, hong ngen thei ung. No lam panin ah Zo mipih khempeuh in hong huh un la, hong panpih ciat un cih ko lam pan ngen nuam ung e maw. Lungdam lua ei, gen nop om lai hiam uh? In mailam ah Zomite sungah i pankhop theih nading ah ko Zogam galkap lamte in ah nuntakna khamin luang khamin ah mapang hi ung ci a kipan ahi zongin ah, genna khawng, hatthotna khawng ahi zongin ah, mipite tungah thapiakna ahi zongin ah, gen nop khawng om lai hiam uh, i lawmte khawng, i nungah i sanggamte khawng om lai hiam uh? Suak taktakin ah hong gen ziahziah lel vo, mipi tha kingah mahmah hi tun, hong en kah cih takin ka ei, no teng hangin ah maw, lawm mahmah, mipi tha kingah mahmah. Ei, hun tawm khat gen nop om lai a leh, hong zang lai un la. A beisa CNA te i hong bawlsiatna dan leh, hong simmawhna dan uh leh amau i tupna sawmna leh Zogam sungah koi ciang Chinland hi ci-a na hong semsem uh hiam ci a kipanin ah, CNF te tupna sawmna khawng zong, gen nop om a leh hong behlap lai vo leh, lungdam ei. Tu ciangciang bang zong Pasian in hong kem maw, a vui a tang, muval lai lam pan zong nawk uh, a tavui a tang lam pan zong nawk hun zong om. A zong Pasian kem in ah, Zogam galkapte pen ko lungkia het lo hi ung maw. Kilungkia het lo, sihtan pha kipang ding hi. Mipite in zong theihpih un la, nuntakna sisan uh, sisan a luan lai ka husan uh, ka husan theih lai teng uh Zogam a dia kipiakhia hi ung maw. Kuamah na lungneu het kei un la, a sum a pai lam hi ta leh, nek le dawn lamah no zong hah pan un la, ko zong galtal sin ma sawn ding ung maw. Kuamah i thanem het loh di, ko zong thanem lo di. Maban tiah thu kingetsak to in, nek le tak, sum le paite kihu zo in ah kalsuan toto theih nading zong huhna ngen lai ung maw. Ko pen lungkia lo, galmun samun ah kiom, a mai a bang zong a kiom den hi mai in ah, sihtan hong pai vua le zong kinawk di, sihtan pha hong kinawk di lel maw. Lau di om lo, ka lau lo khia lua hi ung ko zong maw. Pasal ciatciat kihi, thautawi ciatciat, lau di om lo hi. En sem kei leng i Zogam kuan sem di hiam? En zun kei leng kuan zun di hiam? Tua mahmah zong ngaihsun in, tua bek tham lo, mualiam sansa i lawm i gualte mahmah zong a thuakna sisan uh mawk luansak lo in ah thawnsak lo di maw. Tua ko i tupna hi, maban ah kalsuan khawm in ah tua sang zong at zaw ding cih ko lametna hi maw. Tua zong Pasian zong kem in ah, galvan hoih nonote zong hong tung behbeh zong om maw. Zong in ah gamsung gampuamte in tua sang hoih zaw nong piak beh nading un ah ko lam pan hong ngen hi ung maw. Tua ciang gen thei ung. Dang dot nop om lai leh hong dong lai ung maw. Nakpi takin ah lungdam ei, Doku. In, tua i zaksa mah bangin ah i ta i naute ahi gam le lei adingin ah luang khamin ah nuntakna khamin a kipiakhia zahtakna pia hang ei, i Zogam tangvalte. In mipite in ah i zak mah bangin ah i ta i naute tuni in ah amau kam mahmah tawh gam le lei adingin ah nuntakna sisan lum a luan lai tengin ah i gam i lei Pasian hong piaksa hum in ah kem in ah ka dal dih uh hi ci-in ah amaute i genna tungtawn in ah mipi lam panin zong tha ngah mahmah lawm mahmah dingin ah lamen hi a. Tua ahih manin amaute kipiakkhiatna nuntakna a kham uh hi amaute in. Ahih leh Pasian hong hehpihna tawh Zomi tampi tak gam nihna gam thumna tuipi gal kikai-in Pasian in thupha hong pia-in an lim meh lim inn hoih pen sungah kitengin tuni in ah Pasian hong piaksa i Zogam i leitang adingin ah pek khat pek nih 10, 20 tawh mapang khawm kik lo ding hiam? Tuni in ah Zomi a kici khempeuh ki-challenge nuam hang maw. In Pasian in ah gam nuam ah hong tutna, tu laitak a haksatna thuak i gam i lei a en kik ding, a puah kik ding, a zun kik dingin ah Pasian in ah nang le kei mun hoihna ah gam hoihna hong puak hi mawk lo hiam? Nang pil man, nang siam man a gam hoih gam nuam a tung hi zenzen lo in ah Pasian hong puak vilvel, Pasian hong hehpihna thupha hi lo hiam? Tua Pasian hong piak thuphate tuni in ah i nu i pa, i ta i naute adingin ah mapang kik in ah pia kha kik lo ding hiam? Tuni in ah nu le pa, u le nau, lawm le gualte na na ngaihsun un. I gam i lei khatvei hong lungngai kik dih un. I Zogam sungah nuamtakin a sang kikah thei lo, bek tham lo in ah pau theih loh minam dangte in ah i gam sung luhin i ta i naute hong matsak, hong thahsakin, sisan hong luangsakin, a ut hun hun uh ciangin ah hong kaplupsakin, a ut vua le zahmawh tawh madeng cianin ah namdangte in ah i gam sungah na semin ah simmawhna tawh, bawlsiatna tawh na nasiatakin ah hong sem hi. Tua i zak mah bangin ah tu mahmah in ah zong Mualkawi ah ahi zongin ah, Tonzang kim ahi zongin ah CNF le a nokai teng hong kuan in ah vanlam panin ah tua bang danin ah bom hong khia den uh. Tua pen i Zogam tangvalte in ah haksa sa mahmah. Leilamah ci ni ci leng amau zong tha le ngal nei. Tua pen a poina om lo hi. Ahi zongin ah i van i letnet hangin ah i deih bangin ah ma kisuan thei lo, ma kipai thei lo ahih manin ah tuni in ah i ta i naute kitangsap, amaute i lunghimawhna tuni in ah Zomi a kici khempeuh in panpih lo ding hiam? Ci pen ngaihsuthuai mahmah thu ahih manin ah tuni in ah leitung kiu liam Zomi nu le pate in ah hanciam in ah thasan ding hiam? Tuni in nang le kei piakkhiatna hangin ah i Zogam in ah gualzawhna hong ngah ding hi. Lawhcinna hong ngah ding hi. I Zogam galkapte a kilung vah ding a ci hong dam ding hi. Amau i lungtup ahi a kitangsapte uh huh zo peuh leng amaute tha Pasian in a cidamna hong piaksak ding a, i gam i lei a kemcip zo le a hu zo le a van zo ngiat dingin amaute hong cidam ding uh, hong thahat ding uh hi. Tua ahih manin ah leitung kiu liam Zomi nu le pa khempeuh tuni in ah mapang khawm ni. Gam le lei adingin ah sisan khamin nuntakna luang kham a kipiakhete khatvei ngaihsun in ah nakpi takin ah lungngai khawm in ah panpihna, piakkhiatna bek hi lo in ah thungetna ahi zongin ah tawh mapang khawm ding hiam? Social media sungah makaite gensia in khat le khat kimuhdah nading, kipawlna khat le khat lang kilangpan nading thu a gengen khempeuh beisak in ah tuni in ah pumkhat suak in ah mapang khawm ding hiam cih tuni in ah takin ah kizawn pahpah nuam ang. In Zogam galkapte tangvalte zahtakna hong pia ung. Hun na nei lai vua le zong den ciangin ah tawmvei na lai khawng a hoihna ka le holimna le kimeltheihna tawmkhat nei lai leng ut hang in ah hehpihna tawh den ciang hun i man ciang zong na na ngak lai un cih zahtakna tawh hong cial ung in ah hong kho ung ei. In nakpi takin ah lungdam hang in tuni a hong en kha le tuni a thang pia ahi zongin ah, comment ahi zongin ah, star hong piate ahi zongin, upna kamciam tung piate hi ta leh, comment hoih nono tawh thang piate hi ta leh, tuni in ah nakpi takin ah lungdam in ah i theihsa mah bangin ah sumpiak nadingin ah hih i page tungah zong kisuaksak den ahih manin ah zhrlozogam@gmail.com ah kipia thei bek tham lo in ah i website ah zong credit card tawh, debit card tawh ahi zongin ah suakta takin ah kipia thei hi. Tua bek tham lo in ah leitung kiu li ah ZNB member kikoih ahih manin ah tua sungah zong a lut nai lote hong lut un la, kha khat in ah 10, 20 tawh i gam i lei adingin ah mapang khawm ding hiam? Ka lungsim ah a om thu khat pen makaite, i mi masate zahtak siam ni cih ka lungsim ah om hi. I mi masate hi ta leh tuate i zahtak siam loh manin ah minam in suplawhna tampi a omna zong tampi mu hang. Tua in Mosi hun lai in ah Mosi in makai in Mosi gensia in a om ciangin ah pawlkhat lei ah, lei in kamka in na ne tum hi cih zong i thei hi. Tua mah bangin i mi masa a om ahi i ZRO a i pute hi ta leh Tulaitak Eastern Command ah i pute i ta leh a kuamah tek nasem sum le pai zong i pia zo kei a, amaute in ngam le lei a itna tawh in na hong sepnate hang un ah tua pen i zahtak siam ding cih ka lungtang ah om hi. Gensiatna, kosiatna tampi thu zong om hi. Bang hang hiam cih leh a diakin ah Pu Thang Lian Pau bang pen ei lam panin ah i pi bawl a, i thupit bawl mahmah ding kisam hi cih thu tua bulphuh nuam ing. Gensia lo zaw in ah i tawsawn dingin ah ka ngaihsut thu hi. Bang hang hiam cih leh amah pen hua hun pek panin ah minam itin i Kawlgam ah sangkah kawm mah in ah i minam a it manin ah nang semin tua khit tak ciang kimat ding hen ding om ciang ah saklam ah hong om hi pan bek a. Tua ahih manin tua Kawlgam a om sungin ah minam a itnate, ZCC party tawh a kizopna nasepnate zong thu tampi i thei khin zo hi. Tua ahih manin ama ing in ah thungetsak ing in ah thupi ka sa a, sawtpi dam in zong lunggulhna tampi ka nei hi. Tua ahih manin zahtak bawlin, thupit bawlin hi lehang i minam in daupaina nei ing in ah ka ngaihsun hi. Tua ahih manin India ah Zogam ah Lamka ah om ahih manin eite in ah tun ciangin ah thu le la tawh zong innkuan khat i hihna hi bangin a mel kimuhna tawh in ah thu le la te i kikup theih mah bangin amau tawh zong innkuan khat bangin kikum thei in i omnate hangin ah zong i minamte, minam i hihna hong kilatsakna, minam in ngam mi a neih lohna hong lang semsem sak hi. I channel te ahih manin ah lungdamna zong puak hang. Tua ahih manin ah i minam sungah ki-itna, kilemna, daihna hong tun theih nangin mi masate zahtak siam ni ci-in Zomi khempeuh tungah hong vaikhak nuam ing. Zakkani, gensiatnate cin mihing ahih manin ah amaute zong kicing lo ding hi. A kicin lohnate khup siam ni, et siam ni. Khatvei ciangin amau zong a dah hun om ing a, a lunggim hun om ing a, tua ciang a paukhelh hun zong om thei ing hi. Tuate tungtawn panin ah ei a za a ngaiten zong thu a i theih banga i bawl, a hoih bang i bawl in thupi ka sa hi. Tua ahih manin saklam ah tua ciang om theih nangin ah na tampi a supna baina, a inn le a lote a kihalna a kipan tampi i zakna om hi. Tuate tungtawnin thu tampi i theihnate tungtawnin ah ei lam panin ah thapiakna, khasiasak loin ah thapiakna i neih ing pen kisam ka sa mahmah hi. Tua ahih manin tua kawmkal in ah tu hun in ah EC lam ah tu laitakin ah i Pu Min Thangte hong zong hoih taka i pi bawlin kisam ka sa hi. Bang hang hiam cih leh mi masa ahihna tua pen EC ing in ah kum 2008, kum 2009, kum 2009, kum 2000, kum 10. Tua hun sung teng bang pen amah zum lam ahi zong minam vai ah vei cih takin a vei mi ahih manin tuate tungtawnin sum le a pai zong lamen lo in ah, Eastern Command ah a i thei zah in ah zingvai hong hawm uh hi. Tuate tungtawnin ah tu in ah ei Zomi sung mah panin ah ei le ei mah kikoihkheh nang cih dan ahi zong minsiat thop nop, minsiat sak nopna bek tawh i makaite thu gen hon khat om hi hang. Tuate tungtawnin ah ei in a koicin tha pia, eite kipumkhat theih nang panin ah pumkhat i suah loh nang hih kammal i zat not loh nang in ah tua zong mipite tungah hanthotna hong pe nuam ing. Bang hang hiam cih leh minam i kipumkhat kei a ahih leh kua sum, i minam Zomi a kici teng a sum hi hang. Tua ahih manin kipumkhat ni. Tua ahih manin tu laitakin a om i tangvalte a supporting sum le pai tawh huhna a nei ing. Nupite na hi uh zong, nupi phuai ahi zong, a tuamtuam in a khuakhua a ngam panin ah min tuam tek nei kha mah ing hi hang. Tuate pen i min hi lala, ei i sum ngahnate tungtawn panin i tangvalte i huh ing, tua lungtang i put ing nambat khat ah thupi in ah i ngaihsut ing in ah hong hanthawn nuam ing. Tuni in ah bang hiam cih leh ka lungsim ah a om tawntung pen min tawh in ah ei Kawlgam a i tangvalte nek le dawn ahi zong a kisap in tu laitakin ah muvanlai vaite i hawmnate tungtawn ah tha san a i om ing bek hi a, amaute ing a zat ing nek le dawn ingte a huh ing bek hi hang a, ahi zong tua dan in ah thapiakna lam vive, thapiakna lam vive tawh in ah thu i gen ding in ah tua pen hoihsa pen ing. Tangvalte i thakiat nang, makaite i thanem nang, khat le khat kimuhdah nang limlim kuaman thugenna nei nawn kei leng cih pen hih lai pan ka lunggulhna lian mahmah hi. Tua ahih man eite in ah kipumkhat a thusia lasiate tawh i kipelh nang tua hi hen. Tua ahih manin tuipi ngal panin ah a om Zomi a kici khempeuh in ah sum le pai, neih le lam pek khat pek nih tawh in i ngam i lei i tangvalte i huhnate tungtawn ah en tua tangvalte makaite tungah thuneih nopna tawh in ah sum pia kei leng hoih ing hi cih nambat khat hi hen. Sum na piak kheh manin amau uk sawm ken. Ei i omna i ngam le amau i omna i Zogam a a omna dinmun uh kibang thei lo hi cih ngaihsun tek ni cih tua hi hen. Tua ahih manin i omna pen i omna mun tekah en a khuakhua a ngam, a ngam in a huhna i puak ngei bangin a puak nga, tuhin in a min tuamtuam i neihnate tungtawnin i min ultung sak lo zaw in i tangvalte huhsawh a mun khatah, hih bang khut bom, tuhin a ka khut bom, hih ci-in a ka khut lak hing, ka khut pen hih bom khat. Tuate tungtawn a na ka mat ciangin a, hih ci-a ka mat khop mah bangin a, tua bangin a hih i mat khop ing in a, ZRA Eastern Command tua pen i mat khop ing ahi hi. Tua ahih manin hih khut langkhat bek tawh na mat sang, khut nih tawh na mat pen kip zaw lai hi. Tu laitakin i kipawlna tuamtuamte a sung panin a mun khatah i kingawm ciangin a thahat ahi hi. Tua ahih man tu ciang a thahatna zong khut sawm, i khut bom tawh i mat khop manin a thahat ahihna hong pulak nuam ing. Tua ahih manin a eite in a, a kuamah tek in, a Zomi khempeuh in a, a kuamah tek Zomi sisan taisan lo in a, a kitelkhelhna om het lo in, tua pau khat in deihsakna tawh paute zong a kha in ngaihsun kei leng cih zong hong hanthawn nuam ing. Makai khat peuhpeuh in a, makai khat in thu a gen khat pen a kawilak lo ing in a tua hong hanthawn nuam ing. Bang hang hiam cih leh eite thu pen a kawilak den i om ciangin a, thu ahi lo nono in a i lak ciangin a i minam sung hong kitusak hi. Ei le ei kilem lo nang piangsak hi. Tua ahih manin tua hih lai pan Zogam ngalkapte nek le dawn ing a supportte khempeuh a kuamah tekin kilungtuakin kei tua hi ngei, kei tua hi ngei cih lungtang pu loin mun khatah a kingawm ing i hi hi cih tua teng hi hen la, tuni in a ka lungdamna tua teng hi hen la ka thugen nop. Tua ahih manin Mosi tungtawn in a i thu i muh hong tampi om hi. Mosi in a mite paikhiatpih in, a paikhiatpih ciangin a tun nopna a mun a tun ma in thusia lasia tampi om hi. Tuate tungtawn in a i etkak ing in a, tu laitan tangvalte makaite tungah zong haksatna tampi om ing hi. Tuate hong tonpih ing in a, i Topa Pasian om hi, i Jehovah Pasian om hi. Tua ahih manin tua i tangvalte ing in a, hih i singlamteh amau ing in a, a ap hi in thungetna ahi zong na khempeuh i tangvalte Topan hong kepsak hen la, a support ngam khempeuh a, leitung khempeuh ah a om a supporterte tungah zong daihna thupha hong pia ta hen. Innkuan nupa i hi zongin a, khat veivei a kitawng thei zel mah hi ang. Tua ahih manin a i minam sungah kilungkim lohna a om phial zongin a, a beisa-in a i kilem lohna cih bang a om phial zongin a, kuakua i sep khop loh, i pan khop loh a phamawh hun hong tung ta ahih manin a, tu-in Kawlgam naingaizi pen i theihsa tek hi. Ol peuhmah lo. Kum tua i mai-a thautawi, Kawriante, Kachinte ahi zongin a, Siante ahi zongin, ei mai-a kum tampi thautawite zong tuni ciang Kawlte in a a deih uh pia peuhmah lo hi. Tua ahih manin a, tuate lakah galkap thahat tata in a, a khua nei tawm ngah zaw deuh cih hi in. Tua ahih manin a, ei i kipat zawh kum 10 zong pha nai lo khat pen kha khat thu in ah tua i deih dan in ah na pen a kingah pahpah lo ding. Ahih manin ah i sepkhop, i pankhop, i vekin ah i sepkhop i pankhop loh phamawh. Namdangte le a mi mahmah tam ahih manin bangzah ta in ah gal kisim in ah a khua uh kihal zongin, khua tampi a kihal zongin a mi ngiat a tam ahih manin ah amau pen lem zaw deuh lai. Ei pen i vekin ah i kithutuak zongin ah mite zah seh 10 zah seh khat zong kipha lo mawk ahih manin ah ei teng pen a kipai thei om lo. I hih manin i vekin ah ka gen zel mah bangin ah Chin State sungah ei Zomi teng kipumkhat lian lehang ei zah a tam om lo. Ei pen a tam pen, population a tam pen hih manin ah i kipumkhat ding pen thupi pen hi. Tua ahih manin ah i vekin ah thautawi khempeuh zong kipumkhat un, bang le bang le hong ciah un. ZRA Eastern Command ah i minam galkap mah hong ciah un. I sepkhop loh a phamawh, i pankhop loh a phamawh ahih manin ah kikoko hun hi nawn lo ah i sepkhop hun hi ta ahih manin a beisa hun in ah ZCD, ZNC, ZCD te i hanciam tohtohna tawh tu in ah Tedim District kingah amau i hong a sep sung lian in ah zong i muan mahmah hi. NLD te bangin ah zong hong pia peuhmah lo. Ahi zongin ah NLD i gen tak ciangin a beisa hun in ah Pu Cin Sian Thang te tawh na sem khawmkhawm i nget bangbang pia dinga kilamen Aung San Suu Kyi in ah ama hun sung bangah hong pia peuhmah lo. Ahi zongin ah tutung galkap aana teng tak ciangin ah district hong kingah, tua pen a beisa ZCD te i hanciamna hangin ah a kingah hong suak hi. Tua ahih manin ah i mai-a a pai i mi masate zong pen i simmawh bawl het lo ding thupi hi. Teek ta, sem zo nawn pha kei ta ci-in ah ang sung bek cih tawh hih bangin ah kigen siatsiat ding pen hi peuhmah lo. Pu Cin Sian Thang nusia khin, tun Pu Kam Lian bang pen a Kawlgam sunga State Council ah khat dinga hong na sapsak cih pen a lungdam huai. A galkapte i deih loh thu khat in a Kawlgam bup aitanga hong kisapsak, a sem dinga hong sap cih zong limlim zong pen a lungdam huai hi in ah. In amah bang tua mun sen banga hong sapsak hi in, i minam in a it man mah tawh a pai lo hong suak zaw in. Aite khempeuh i et tak ciangin ah amau sepsanate zong a ngah a om den a ka cih. District khawng amau hong septohna, amau hong ngetngetna tungtawn a kingah, a ngah pen a kilo veve ahi ve. Tua hi tak ciang tua bek tham lo a, tu laitaka a mualtung mi thautawi a naingai hi lawka a pen a kithei pen mah hong suak veve. Zomite sung pana hong kithei pen mah hong suak veve ahih tak ciangin ah i mi masate zong pen ko bawl het lo a i zahtak siam ding tua thupi mahmah hi. Tua ahih manin ah a kuamah peuh lungkia het loin i makaite thanemna, a thanemna a om leh zong pen i sel ding le thu i ngetpih ding hi in ah, ahi lopi khawngin ah a tuamtuamin a hoih lolo khawngin ah i gengen ding hi peuhmah lo hi. Ka gen zel mah bangin ah makai i cih pen Pasian phalna, ei a nungta Pasian a umte bek hi loin ah Faro kumpipa mahmah, Lai Siangtho sungah Faro kumpipa mahmah a lungta a nemsak a khauhsak kei hing a ci. A nungta Pasian a um lo kumpite zong pen Pasian mah in a koih tak ciangah kumpi a sem thei, makai a sem thei manin ah i mai-a makaite, tu laitak makaite a thanemna a om a le thu ngetsakin hanthawn zaw in ah a cian pia zaw in ahi lo napi khawng gengen ding hi het lo hi. Tun i makaipipa Pu Min Thang bang pen ahi lo napi khawng hong kigengen mawk hi. A lungsim ka kizopzawh sawt ahih manin ah sum le pai lam khawng a cihtakna pen tel cihtak tel ka hih manin hong tua bangin ah ahi lohna thu hong kigengen tak ciang inn lamlam hi cih khawng ama lungsim tel lo mahmah ka hih man tua bang kigen tak ciangin ah ka khasiat bang suak mah hi.